aki ta net 10 aña ku lamentablemente Zinha a bisa hasi 10 aña ku el a fayesé. Den e kaso aki e tata i mama Gilbert i Michella Cruz a aserká mi persona ku e idea pa krea un dokumentario pa sirbi komo algo edukativo i tambe pa por manda un mensahe pa loke Fundashon Zinha ya ta trahando riba dje. Dus nos a kera di hinka algo den otro e ora pa reflehá bèk, no? Pero e ta algo ku no ta fásil pasobra bo ta traha un dokumentario ku ta basá riba sentimento i emoshon. Entonces esei mi a splika ku e e ta difísil kon bo ta hib'é pasobra pa bo no krea sensashon, pasobra e ta dolor, pero tambe kiko nos por siña fe dje. Nos a krea un dokumentario ku tin hopi aspekto interesante. Naturalmente ken ta siña bo ta haya testimonio di su faseta di su bida, e ta muchu muhé ku gusta anda, natashon por ehemplo. Ken ta siña tin un aspekto parti chikitu di biografia yori, pero tambe nos ta rebiba bek, konvivi bek e parti di aksidente, den sentido di e ultimo ocho oranan i de laste minütnan. I bo tin e otro aspekto tambe ku den kaso di Zinha ku el a keda na bida, pero ya praktikamente klinikamente difísil ku un un dia despues mas o ménos mester a tuma e desishon difísil ku loke nos ta yama na Aruba bo ta paga e mashin, ku no ta nada fásil pa ningun famia pa disidí pa bo yu ku bo ta te aki bo a yega, no. Dus mi ta kere e tin momentonan hopi difísil ku mi ta kere komunidat por ya siña algu for dje òf konviví kuné pasobra nos tur por pasa den situashonnan asina. Mi mesun persona komo produktor a pasa den un kaso no similar di aksidente di outo asina, pero si komo a pèrdè un yu muhé di diesshete aña, ke mi por papia komo un tata ku a pèrdè un yu ku aspektonan asina ta keda konviví semper ku bo. I mi ta kere ta importante nos kompartí nos emoshon, nos pensamentu riba esaki ku otronan. I klaro, nos no ke pa otronan pasa den dje, pero sigur importante ta kon bida ta sigui, kon nos ta sigui padilanti. Enton p'esei e dokumentario tambe yama Bida ta sigui, na memoria di Zina, pero Bida ta sigui ta un título hopi importante ku nos mester keda kon ku bai bin positivo den bida, ku tin mas aspekto bunita den bida ku nos mester biba p'e. Nos no por keda pegá den pasado òf den e dolor, ounke e dolor ta algu ku semper ban bisa e no ta bai, pero bo ta siña biba kuné i bo ta apseptá e boluntat di Dios. Awe despues di dies aña nos a saka un documentario caminda cu nos ta bay bek riba e bida di Zinha. Laga e pueblo di Aruba conoce Zinha un tiki mas di cerca, no solamente wordo mira como e mucha cu auto a dal y a fayece, pero sino ken tabata Zinha y y kico tabatin rond di nos bida den dies aña, con nos a pasa e proceso akinan y con nos ta laga bay tambe y cuminsa un etapa nobo cu manera e documentario cu nan ta yama Bida ta sigui. E ta un parti hopi importante pasobra den esaki nos ta habri pa emocionnan y biba tur cos bek cu nos tabatin dies aña pasa y awor cu nan despues di a filma e documentario cu nan despues di lunas nan bezig cu esaki cu protagonistanan aden cu esencial pa comunidad di Aruba, caminda cu nos ta bisa awe nos ta hopi contento y cu bida ta bay sigui y con bo ta sigui cu bo bida despues di esey y y y manda un mensahe y fonan cu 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 con importante e ta cu ora bo ta perde un hende cu bo ta stima hopi y con importante e ta tambe pa bo take care pa bo mes, sigur pa bo mental health, pa lanta e fona y bisa cu benta bo mes na cama no ta un option. Fundacion Zinnia awe a launch su logo nobo, caminda cu dies aña pasa nos tabatin e logo di dies aña y awor aki nan dies aña despues e ta un logo cu ta clean, e ta un logo cu a blui, e ta. E ta ilustrá un mucha muhé di bintidos aña i kaminda ku Fundashon Zinha tin hopi planesnan pa futuro, mirando sigur ku awor ke nan Fundashon Zinha a tuma Amigo Didi kompletamente over i awor ke nan nos ke bai focus, nos ke bai rebrand kompletamente e logo i bini e fonan bèk ku Amigo Didi i mustra e komunidat ku e ta oke, e ta oke pa bebe i e ta oke pa asta lubida unda bo pone bo yabi as long ku bo no ta subi bo outo i stuur.